Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ламаз дира шен асхьабашца цхьана дийнахь, дика ладогӀалаш массара, суна лаарх массара дика ладогӀа. ХӀара Ӏамалш еза Ӏамалш ю шуна, сутара хилалаш хӀара Ӏамалш яр тӀехь, ялсамане вахар бахьана ду шуна хӀара Ӏамалш йинарг. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь шен асхьабашца ламаз дира, Сахьихь Муслим чохь деана хӀара. Ша ламаз дина ваьлча, шен асхьабашна тӀе а вирзина, элира цо: «Тахана шух Ӏуьйранна мила ваьлла, марха а долуш?» – аьлла. Абу Бакарс элира: «Со ваьлла-кх, хӀай АллахӀан Элча». Юха а элира Делан Элчано, асхьабаш хьоьжуш Ӏаш бара: «Шух тахана дакъана тӀехь мила ваьзна, кешнашка мила вахана?» Абу Бакарс элира: «Со вахана-кх, хӀай АллахӀан Элча». Юха а элира Делан Элчано: «Шух тахана миска стагана яа хӀума хьан елла?» Абу Бакарс элира: «Ас елла-кх, хӀай АллахӀан Элча». Юха а элира Делан Элчано: «Шух тахана цомгуш волчунна тӀехӀотта мила вахана?» «Со вахана-кх, хӀай АллахӀан Элча», – элира Абу Бакарс. Делан Элчано элира-кх тӀаккха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ХӀара диъ хӀума къонахчуьнгахь цхьаьна кхетар ма дац, и ялсамане воьдуш бен».